צהל בן אבקיף סמך חי עמוד בית, תני רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברוך חנן זכרי' עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער, שואל התורה ולומדיה, און מיין מחותן זון הבחור משה בן להבדיל חיים לחיים רבי אהרן שמואל. תני רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. טאמער ס'איז געשטאנען די שטר אז ראובן האט געבארגט פון שמעון דהב, סתם גאלד, ער האט נישט געזאגט א exact סכום, איז אין פחות מדינר זהב, קען עס נישט זיין ווייניגער ווי א גאלדענע רענדל ווי א גאלדענע דינר. פארוואס? ווייל די ווייניגסטע פון א דינר איז איינס. טאמער האט ער געשריבן דינרין זהב, גאלדענע רענדלעך אן א סכום, but אין plural, איז אין פחות משני דינרין דהב איז נישט ווייניגער ווי צוויי גאלדענע רענדלעך. טאמער איז געשטאנען דהב בדינרין, גאלד אין דינרין, טא וואס מיינט עס אין פחות מבשני דינרין כסף, נישט ווייניגער ווי צוויי זילבערנע רענדלעך דהב, in other words, גאלד אין די value פון צוויי זילבערנע רענדלעך, so צוויי זילבערנע דאלערס, אבער אין actual גאלד coins אין א גאלד denomination, אין א גאלד סארט פון מטבע. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא, דהב, טאמער האט ער געזאגט plain דהב, ער האט געשריבן די שטר די ווארט גאלד, אין פחות מדינר דהב, קען עס נישט זיין ווייניגער ווי א גאלדענע מטבע ווי א גאלדענע דינר. פרעגט די גמרא, ס'שטייט נישט דא קיין ווארט פון מטבע, אימא נסכא, קען זיין ס'מיינט עפעס א שטיק גאלד, א שטיק זילבער, וואס איז נישט אין א coin. so רבי סטעפאנסקי האט דערציילט אז ער איז א בכור, און זיין טאטע האט אים געזאגט ער איז געווען זייער א ווילד קינד, ווען ער איז געווארן בר מצוה, האט באקומען ביי די בר מצוה 200 דאלער, זאגט ער זיין טאטע האט געוואוינט next door צו לב לבייב האט געהאט א דירה אין בני ברק, ער האט געוואוינט literally next door, ער האט אים געגעבן א הונדרעטער, איז געווען א ריזיגע פארמעגן, די אנדערע הונדרעט דאלער האט ער באקומען פון הונדרעט בני ברק'ע א דאלער, בערך אויף אזא סארט חשבון באקומען מטבעות הונדרעט דאלער, so ער איז געווען זייער ווילד אינגל, האט די טאטע אים געזאגט איך האב מורא אז די הקפדה איז אפשר וועגן איך האב דיך נישט אויסגעלייזט מיט א ריכטיגע coin, עס טרעפט דיך א ריכטיגע היינט ביסט שוין א גדול גיי צו א ריכטיגע coin און לייז דיך אויס. ערלעדיגט איך טון אביסל research, און ער האט געטראפן א ראפעפארט וואס וואוינט, ער האט געזאגט א אדרעס whatever ווי ער וואוינט דארט אין בני ברק, און ער קלאפט אויף די טיר מיט א envelope זיין גאנצע בר מצוה געלט, זיך געקומען אויסלייזן. זאגט ער, דאס איז נישט, דאס איז נישט קיין געלט, דאס איז נישט, נישט מיט דעם לייזט מען זיך אויס, ס'דארף זיין שטיקער זילבער. דאס ווי די גרוניקער זאגן. so איז ער געגאנגען צו עפעס א געשעפט און האט אים געזאגט ווי צו גיין, ער האט באקומען אזעלכע marbles אזוי ווי פון פון זילבער, שטיקער זילבער, וואס מיט דעם האט ער די גאנצע בר מצוה געלט איז אויסגעגאנגען, פון דעם זאגט ער דער דער בני ברק'ער כהן דער ראפעפארט האט אים אפילו נישט אויפגעמאכט די טיר, האט אויפגעמאכט די טיר אזוי האלבוועגס האט אים נישט אריינגעלאזט אין די apartment, האט אראפגענומען פון די וואנט, ער האט געהאט דארטן גרייט אזא קידוש לבנה צעטל אזוי גרייט אזוי ווי עס שטייט ביי די טיר פון בית מדרש, so נישט זאג דאס, זאג דאס, און נעמט די bag, זיי מיר געזונט, א גוטן טאג, פארמאכט די געשעפט. אבער על כל פנים, נסכא, דאס איז נסכא. ווער זאגט עפעס מטבעות? אפשר מיינט עס סתם א שטיק זילבער? אבער רב אלעזר ס'רעדט זיך דכתב מטבע דהב, ס'שטייט קלאר אז ס'איז א מטבע פון גאלד, ממילא האט ער געוואוסט אז ס'מיינט א מטבע און נישט קיין שטיקל גאלד. פרעגט די גמרא ואימא פרוטה, קען זיין מ'רעדט וועגן פרוטות פון גאלד, pennies of gold, ביליגע coins, קליינע coins, קליינע numbers, מטבעות פון וואס זענען סאך קלענער פון א דינר זהב, זאגט די גמרא פרוטה דדהבא לא עבדי אינשי, אזוי ווי עס איז נישטא קיין golden pennies, עס איז נישטא אזא מציאות, ס'דא copper pennies, ס'דא silver pennies, ס'דא אנדערע סארט pennies, אבער ווייניגער גאלד גייט מען נישט נוצן פאר קליינע מטבעות, ממילא קען נישט זיין אז מ'רעדט וועגן א פרוטה פון זהב. וואס נוצט מען? א שטיק זילבער. די minted coins. פדיון הבן coins. Which is basically נסכא. It's ingots, yeah, it's silver coins. Basically נסכא. אבער דער רוסקאר וואך וואו פלעגט טיילן חנוכה געלט האט אויך. ס'איז די value of silver, נישט די נישט די. So האב איך יעצט געזאגט, יא. Yep. טאמער געשטאנען אין די שטר זהב בדינרין, גאלד אין דינרין, איז אין פחות מיינט עס נישט ווייניגער מבשני דינרין כסף זהב, ער האט געבארגט שטיקער גאלד אין די value פון נישט ווייניגער ווי צוויי זילבערנע coins. פרעגט די גמרא ואימא דהוה פריכי בתרי דינרי דהבא קאמר, קען זיין אז די שטר האט געמיינט שטיקלעך גאלד, in other words אראפגעבראכענע שטיקלעך גאלד פון א כלי וואס זענען ווערט די value אין גאלד, ס'קען זיין ס'מיינט פריכי בתרי דינרי דהבא קאמר, שטיקלעך גאלד, נישט actual coins נאר שטיקלעך גאלד אין די value פון צוויי דינר. היות ס'שטייט בפירוש אין די שטר גאלד, איז מסתבר אז די דינרים וואס שטייט איז אויכעט פון גאלד. Now it sounds ווי עפעס א קליינע חילוק צו ס'איז גאלד צו ס'איז זילבער, אבער אונז האבן שוין געלערנט אז די חילוק צווישן א דינר כסף און א דינר של זהב איז 25 times, so ס'איז א ריזיגע חילוק אין value, אפשר מיינט עס, ווער זאגט אז ס'מיינט דווקא אין זילבער? אמר אביי, יד בעל השטר על התחתונה, די rights, די וואס די owner פון די שטר, ער איז at a lower, זיין כח איז שוואכער. היות די נתבע, דער וואס ווערט געמאנט איז מוחזק אין די געלט, אויב אזוי היות ס'שטייט נישט קלאר וואסערע סארט געלט מ'רעדט וועגן, קען דער בעל השטר נאר ארויסנעמען די ווייניגער פון די צוויי, די ווייניגער פון די צוויי איז זיכער זילבער. Now, ס'קען זיין ס'איז מסתבר אז ער געמיינט גאלדענע רענדלעך, איז נאך אלץ א ספק, אויב אזוי קען זיין ער געמיינט א שקל פון זילבער, איז מספק קען מען נישט ארויסנעמען ווייל מ'ווייסט אלעמאל המוציא מחבירו עליו הראיה, קען מען נישט ארויסנעמען מער פון די value פון גאלד אין זילבערנע coins, ווייל ס'שטייט נישט אין די שטר אז ס'קומט זיך אים anything מער פון דעם. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די יד בעל השטר על התחתונה רישא נמי ביי די רישא זאל מען אויך זאגן, ס'האט מען געזאגט דארט אין אנהייב אז עס וואלט אויך אזוי געדארפט זיין די הלכה ביי די פאל ווען די parallel פאל פון די סיפא פון די ברייתא ס'איז געשטאנען כסף בדינרין זאל מען זאגן אז יד בעל השטר על התחתונה מ'זאל זאגן אז ס'מיינט שטיקלעך זילבער און די value פון זילבערנע מטבעות נישט אין גאלדענע מטבעות אזוי ווי די ברייתא זאגט ווייל אונז ווייסט מען אלעמאל יד בעל השטר על התחתונה אונז האבן געלערנט דארטן טאמער ס'איז געשטאנען די שטר כסף בדינרין זאגט מען אז זיין כוונה איז געווען ער האט זיך מחייב געווען צו געבן זילבער אין די value פון צוויי גאלדענע מטבעות, אבער היות ס'איז אמת אז דינרין, די ווארט דינרין איז א ספק טאמער ס'מיינט זילבער אדער גאלד, ס'קען זיין ס'מיינט זילבער קען זיין ס'מיינט גאלד, זאל מען נישט זאגן זאל געבן די value אויף גאלד, פארוואס זאל ער נישט געבן פון זילבער וואס דאס איז די lower one, אויב דו זאגסט יד בעל השטר על התחתונה אז אלעמאל באקומט מען די lower one, זאל ער באקומען נאר אין value פון זילבער. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט רישא די רישא וואס אונז האבן דערמאנט אנהייב דכתיב שטייט אז די סופר האט אריינגעשריבן אין די שטר דינרי, די ווארט דינרי אן א נ' אדער א מ' נאכדעם refers to בדרך כלל פאר golden coins. סיפא, די סיפא פון די ברייתא, די צווייטע ברייתא דכתיב דינרין, דינרין מיינט שוין יא זילבערנע מטבעות. So ס'דא צוויי סארט דינרין. די most common one איז די זילבערנע, ס'איז ביליגער, דאס האט מען גענוצט מער פאר regular געלט. So דינרין סתם גייט מען אננעמען אז ס'מיינט כסף. די default דינרין מיינט כסף. ווען מ'רעדט וועגן גאלד, שרייבט מען געווענליך דינרי זהב מיט די ווארט נאכדעם. So ממילא ווען ער האט געשריבן דינרי אפילו ער האט נישט צוגעענדיגט מיט די ווארט זהב גיי איך אננעמען ער האט געמיינט גאלד. ווען ס'שטייט דינרין מיינט עס זילבער וואס דאס איז די regular. דינרי sound אזוי ווי מ'האלט נאך אינמיטן א ווארט, ממילא גיי איך זאגן אזוי לערנט די מאירי פשט אז ס'מיינט די golden coins. פרעגט די גמרא מנא תימרא דשני בין דינרין בין דינרי לדינרין, ווער זאגסטו א חילוק אז דינרי מיינט גאלד און דינרין מיינט זילבער? So די גמרא גייט ברענגען א משנה וואס האט zero שייכות צו דעם, איין יסוד גייט מען ארויסנעמען פון די משנה, אז וואס? אז דינרי מיינט גאלד און דינרין מיינט זילבער, אבער די רעסט פון די משנה האט נישט קיין שייכות צו אהער. דתניא, אונז האבן געלערנט אז די סאנז זאך שטייט דתניא, but really מיינט עס אין א משנה, ס'איז א משנה מסכת כריתות. לאמיר מאכן א קורצע הקדמה. So, ס'דא צוויי סוגי טומאה ביי א פרוי. ס'דא זיבה און ס'דא נידה. נידה איז די regular דם וואס זי זעט יעדע חודש, וואס מן התורה, מעיקר הדין, איז זי נאר טמא פאר 7 טעג, און וויאזוי ווערט זי ריין נאך די 7 טעג? Plain א מקווה, nothing else. זי טובל'ט זיך, זי איז מותר פאר איר מאן. זיבה איז צווישן נידה לנידה האט זי געהאט א ראיה, זי האט געזען דם נישט אויף די regular סדר, האט זי א דין זיבה אויב ס'גייט אדורך 3 טעג. צו די 3 טעג, טאמער ס'גייט אדורך א זיבה פון 3 טעג, איז דא די הלכה פון ז' נקיים, די טהרה ווערט נישט finished מיט טבילה אליינס, נאר זי דארף אויך ברענגען קרבנות נאכדעם וואס זי גייט זיך טובל'ען. היינטיגע צייטן ווייסט מען נישט די חשבונות פון זיבה און נידה, ממילא מספק איז מען מחמיר, חזל שוין א תקנת חזל, א early תקנת חזל, אז אלע נשים וואס זעען דם האבן א דין ספק זיבה, ממילא דארף יעדע איינער ווארטן ז' נקיים. Now even though באמת וואלט מען געדארפט האבן א קרבן פאר זיבה, דאס איז נאר דאס איז נישט לגבי טהרה לבעלה, ווייל אפילו תרומה קען מען אויך עסן נאר מיט מקווה אליינס, מיט טבילה אליינס, וואס דען די קרבן גייט העלפן מ'זאל קענען אריינגיין צו די בית המקדש און צו עסן קדשים which is higher than תרומה, אבער סתם אזוי טבילה איז גענוג מטהר צו זיין פאר איר מאן. So דתניא אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת כריתות, האשה שהיו עליה ספק חמש לידות, זי האט מפיל געווען 5 מאל, now ווען מ'איז מפיל ווענדט זיך וואסערע stage ס'איז געווען, נישט אלעמאל האט א נפילה א status פון א קינד אז מ'זאל דארפן ברענגען א קרבן, so די ספק איז, איז די זאך וואס זי האט מפיל געווען, געווען אין א status, א stage, א state פון א קינד, און ממילא זאל מען דארפן ברענגען א קרבן אדער נישט? אדער זי האט געהאט א ספק, ספק חמש זיבות, ס'איז געווען 5 חדשים וואס זי האט געזען יעדע חודש 3 טעג אין א צי, ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווען בימי נידה, טאמער א ספק, אדער א ספק בימי זיבה, זי האט פארלוירן די חשבונות, זי ווייסט נישט וואו זי האלט, איז די הלכה מביאה קרבן אחד, ברענגט זי איין set פון צוויי פייגלעך, איינס איז פאר א עולה, איינס איז פאר א חטאת, ואוכלת, און זי מעג שוין עסן די זבחים, די קרבנות. So דאס איז נוגע אפילו היינטיגע צייטן, ווייל ווען משיח גייט קומען, גייט מען נישט דארפן ברענגען א קרבן פאר יעדע זיבה separately, ווייל אונז האבן נישט קיין שום חשבונות, און יעצט גייען מיר אלע זיין אין א מצב פון ספק זיבות, און אן קיין clear number, מען ווייסט נישט וויפיל מען דארף ברענגען, גייט מען ברענגען איין set פון פייגלעך און מיט דעם גייט מען פטר'ן אלע חיובים וואס איז דא. Now, לידות גייט מען יא וויסן, ווייל געווענליך א מענטש ווייסט וויפיל לידות ער האט געהאט, based אויף דעם קען מען ברענגען exact קרבנות. די זיבות, היות ס'איז א ספק זיבות, נישטא קיין שום וועג וויאזוי עס מברר צו זיין, ברענגען א קרבן פאר גארנישט אין די בית המקדש איז א חולין בעזרה איז א real problem, ממילא גייט מען ברענגען איין קרבן און ואין השאר עליה חובה, whatever אלע די אנדערע פיר וואס זענען אויך א ספק איז שוין נישט דא קיין חוב צו ברענגען, מ'איז יוצא מיט די איינס and we're done with that. היו עליה חמש לידות ודאיות, טאמער ס'איז געווען פינף זיכערע לידות, אדער חמש זיבות ודאיות, מביאה קרבן אחד, ברענגט זי איין קרבן פון פייגלעך, איין set פון קרבנות, מיט דעם איז זי שוין ריין, זי קען אפילו קומען אין בית המקדש, פשוט אז זי קען זיין מיט איר מאן, אבער ואוכלת בזבחים, אבער אנדערש ווי פריער, והשאר עליה חובה, די rest, די אנדערע קרבנות, די אנדערע פיר, she still has a lien on them, זי דארף נאך אלץ ברענגען די אנדערע קרבנות. So ס'איז דא צוויי תוצאות וואס אונז זוכן מיר ארויסצוברענגען, number one איז די טהרה, number two איז די חיוב, די חיוב פון די קרבנות. So די חלק הטהרה געשענט אפילו מיט איין set פון קרבנות, אזוי ווי איינער וואס איז אין חברה קדישא און ער deal ט מיט רחמנא לצלן מיט 10 מתים, דארף נישט 10 מאל גיין אין מקווה, ער טובל'ט זיך איין מאל און ער איז ריין. יא, multiple טומאות, די זעלבע זאך מיט די קרבנות, די טומאה גייט אוועק מיט איין set פון קרבנות. די חוב הקרבנות דארף זי ברענגען אויף יעדע לידה און אויף יעדע זיבה, זי איז נישט יוצא ביז זי גייט ברענגען whatever זי איז מחיוב. אבער היות ס'איז א ספק, צווינגט מען איר, איז מען איר מצריך זי זאל ברענגען איין set פון פייגלעך, דורך דעם האט מען אויפגעטון די חלק הטהרה, די צווייטע חלק, די חוב פון קרבנות, גייט מען איר נישט מחייב זיין צו ברענגען בספק, ווייל ס'איז א ספק חולין בעזרה, ממילא זאגט די משנה מען ברענגט איין set פון קרבנות, and that's it. היו עליה חמש לידות ודאיות אדער חמש זיבות ודאיות, מביאה קרבן אחד, איין קרבן און זי איז ריין, ואוכלת בזבחים והשאר עליה חובה, די rest גייט זי דארפן ברענגען א חובה. So די ערשטע set פון קרבנות, דאס איז די ערשטע, נאכדעם האט זיך געענדיגט די טהרה, מעג זי שוין עסן אלעס, זי קען שוין עסן אלע קרבנות, קדשים, גיין אין בית המקדש, אלעס נארמאל, אבער היות אונז ווייסן מיט די proper number וואס זי איז שולדיג פאר לידות און זיבות, איז נאך אלץ דא א חוב, זי דארף נאך אלץ ברענגען די קרבנות. דערווייל האבן מיר נאך אלץ נישט די ראיה. מעשה כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז געווען א massive demand פאר קרבנות פון פייגלעך, so much so די פרייז, די supply און demand was limited, די supply איז געווען limited די demand איז געווען הויך, איז די פרייז ארויפגעגאנגען, ועמדו קינין בירושלים, א set פון פייגלעך was referring צו די צוויי קרבנות, בדינרי זהב, אנשטאטס א silver מטבע פאר א set, איז עס ארויפגעגאנגען ס'האט געקאסט א golden מטבע, א golden מטבע האט מען געשמועסט איז 25 times די פרייז, א humongous humongous difference. אמר רבי שמעון בן גמליאל האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט, המעון הזה, ער האט געשוואוירן מיט די קדושה פון די בית המקדש, ער האט געזאגט אם אלין הלילה עד, איך גיי נישט שלאפן די נאכט ביז די פרייז גייט אראפגיין, עד שיהא בדינרין, ביז ס'גייט זיין אין silver coins. So לאמיר stop ן. לאמיר צוריק גיין א שורה. ועמדו קינין בירושלים בדינרי, וואס שטייט ווייטער? זהב. So דינרי זעה איך שוין מיינט שוין golden coins. און ער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט אריין גיין שלאפן ביינאכט עד שיהא בדינרין, ביז ס'גייט אראפגיין צו די פרייז פון זילבער. So זעהן מיר אז דינרין מיינט זילבער, דינרי מיינט גאלד. So די פרייז וועט אראפגיין one twenty fifth. Now באמת וואס אונז דארף מיר פאר די סוגיא, אונז האבן שוין פערטיג, אונז האבן שוין אונזער ראיה אז דינרין מיינט זילבער, דינרי מיינט גאלד. נכנס לבית דין ולימד איז אריינגעגאנגען אין בית דין, ער האט געזאגט האשה שהיו עליה חמש לידות ודאיות, ער האט געוואלט אראפברענגען די פרייז, האט ער געזאגט א פרוי וואס דארף אפילו פינף זיכערע, אונז האבן פריער געשמועסט אז ס'איז דא זיכערע, דארף מען ברענגען פינף sets אויף קרבנות, ס'איז דא א חוב מען דארף משלים זיין, אדער חמש זיבות ודאיות, מביאה קרבן אחד דארף מען נאר ברענגען איין קרבן, ואוכלת בזבחים זי קען גלייך עסן די קרבנות, ואין השאר עליה חובה, זי דארף גארנישט משלים זיין, דאס האט גורם געווען אז די פרייז dropped dramatically, ווייל ס'איז שוין נישט געווען אזא need, ס'האט נישט אויסגעפעלט אזויפיל, ביז יעצט האט מען געדארפט יעדע איינער געדארפט ברענגען פינף, האט יעצט נאר געדארפט ברענגען איינס ממילא איז די פרייז זייער שטארק געפאלן. Now ס'דא אנדערע תנאים וואס שטייט דארט אין די ברייתא אין כריתות וואס דינגען זיך אויף די תנא קמא פון די משנה, זיי האלטן אז אלע לידות זיי אלע זיבות איז איין חוב, so ער האט טאקע גע change ט די פסק, אבער ס'איז געווען according צו די אנדערע תנאים, סתם אזוי פסק'נען אזוי ווי א תנא קמא, דא האט ער געהאט בשם עת לעשות לה' הפרו תורתך, האט ער געפסק'נט אזוי ווי די אנדערע תנאים, אז די פרייז זאל אראפקומען, האט ער געזאגט אז ס'איז גענוג מ'זאל ברענגען איינס, מ'וועט שוין קענען עסן קדשים, מ'וועט שוין קענען קומען בית המקדש, אבי מ'זאל, פארוואס טאקע? ווייל מ'האט מורא געהאט אז אויב ס'וועט זיין צו טייער גייען מענטשן זיך צוריקהאלטן פון קויפן קרבנות בכלל, און נאכדעם וועט מען עסן קדשים ווען מ'איז נישט ריין, און דורכדעם עט מען זיין חייב א חיוב כרת גאר א הארבע איסור. Now, דער יסוד פון עת לעשות לה' הפרו תורתך, מ'האט גע change ט תקנות וועגן טייערקייט, איז געווען בכל הדורות, ס'איז אלעמאל געווען מענטשן price gougers וואס האבן גענומען די opportunity, די masks און קאוויד מיט די gloves, מיט די wipes, קאשקעטלעך היינטיגע צייטן ווען פאפא האט decided אז מ'גייט גיין קאשקעטלעך, יעדע איינער, עס קומט ארויס א נייע זאך און suddenly די פרייז פליט ארויף אויף א משונה'דיגע אופן. די מגן אברהם אין סימן רמ ב אין הלכות שבת שרייבט, ס'איז טאקע דא א גרויסע מצוה צו עסן פיש אין שבת, אבער אויב די סוחרים גייען טייער מאכן די פרייז, זאל מען מאכן א תקנה מען זאל נישט עסן קיין פיש אין שבת, ביז די פרייז וועט אראפקומען זייער שטארק, זייער שטארק צוריק צו די regular level. עטליכע יאר צוריק, מסתמא דרייסיג פערציג יאר צוריק, איז די פרייז פון ספאדיקעס ארויפגעקומען זייער זייער שטארק. האט לב שמחה געזאגט טאמער די פרייז קומט נישט אראפ, קומט אריין מיט א היט שבת פלען צום דאווענען. פארשטייט זיך די פרייז איז אראפגעגאנגען, איך ווייס נישט אויב אין היינטיגע צייטן איז דא anybody וואס וואלט געקענט מאכן אזא קריז און איינער זאל נספעל ווערן, עס איז דא אזויפיל אנדערע וואס קענען decide ן, זאג דו וואס דו ווילסט, איך וועל דווקא יעצט קויפן, איך וועל יעצט הייסן אנטון צוויי, מיר מאכן איינס פאר יום טוב און איינס פאר שבת, אבער אמאליגע צייטן איז געהעריג געווען די די אין control פון די ספאדיק situation, פון די inflation פון די ספאדיקעס, און מיט דעם עת לעשות לשם הפרו תורתך האט מען אראפגעברענגט די פרייז. פירט אויס די משנה דארטן, ועמדו קינין בו ביום ברבעתיים, די פרייז פון נס drop so much, פריער איז די פרייז געווען א silver coin, right? ס'איז ארויפגעשאסן twenty five times to א golden coin, די פרייז האט געטראסקעט אזוי שטארק צו א פערטל פון א silver coin, literally די פרייז א הונדרעטסטל פון וואס ס'איז געווען at its peak, similar צו די אייער א יאר צוריק, עפעס ענליך צו די situation. יא, פיין, supply and demand, און אז נישטא קיין קאנטראל טראסקעט עס. So, פון דעם אבער אונז האבן מיר די ראיה, די משנה האט אנגערופן דין ריי מיינט זילבער, מיינט גאלד, דין רים מיינט זילבער, האבן מיר שוין אונזער ראיה. איז געשטאנען אין די משנה, כתוב מלמעלה וכו', טאמער די אויבערשטע שורה איז געשטאנען אז ער האט געבארגט א הונדרעטער, אונטן שטייט אז ער האט געבארגט 200, אדער פארקערט, מלמעלה מאתים ומלמטה מנה, פירט אויס די משנה, הכל הולך אחר התחתון, אלעס גייט נאך די lower number. אויב אזוי טאמער אלעס גייט נאך די lower number, פארוואס שרייבט מען בכלל א number אויבן? ווייל טאמער פעלט עפעס א אות פון די bottom גייט מען עס ארויסלערנען פון די אונטערשטע, גייט מען עס ארויסלערנען פון די אויבערשטע, טאמער ס'פעלט א אות עפעס information גייט מען עס קענען compare ן צו די top line וואס שטייט דארטן אויבן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, ילמד התחתון מן העליון באות אחת, טאמער ס'פעלט איין אות, ס'איז דא א חילוק צווישן די bottom ביז די top מיט איין אות, קען איך ארויסלערנען די bottom פון די top, אבל לא בשתי אותיות, טאמער ס'פעלט צוויי אותיות קען איך שוין נישט ארויסלערנען פון די top. כגון א משל, חנן מחנני. טאמער עס איז געשטאנען אונטן אז די מלווה איז חנן, אויבן שטייט אז די מלווה איז חנוני, whatever א צווייטע נאמען מיט א עקסטרע יוד, לערן איך ארויס די bottom פון די top זאגן אז די אמת'דיגע מלווה איז געווען חנוני און מען גייט געבן צו די געלט צו די מענטש וואס הייסט חנוני, טאמער צוויי מענטשן גייען קומען מאנען די געלט, מען האט געפונען א שטר, צו וועמען גייט מען עס געבן? גייט מען טאמער ס'איז א חילוק פון איין אות, גיי איך קוקן אויף די top איך גיי עס געבן פאר דער וואס הייסט חנוני. וענן מענני, again, ס'פעלט איין אות, קען איך עס ארויסלערנען פון די top, און איך גיי עס געבן צו דער וואס שטייט דארטן אויבן. So ווען ס'דא א חילוק פון איין אות צווישן די top צו די bottom, נעם איך אן אז די סופר האט געמאכט א mistake, און ס'פעלט פארגעסן איין אות פון די נאמען. ממילא גיי איך עס געבן צו דער וואס שטייט דארטן אויבן. But ווען ס'פעלט שוין צוויי אותיות, למשל ער האט געשריבן חן אנשטאטס חנוני, אדער אן אנשטאטס ענני, גיי איך נישט אננעמען אז די סופר האט געמאכט א mistake, נאר וואס דען, די bottom נאמען איז basically ער האט גע change ט זיין mind, אנהייב האט ער עס געוואלט געבן צו אן, שפעטער האט ער decide ט ער גייט עס געבן צו ענני, ממילא גיי איך גיין according צו די bottom, מיט דעם האט ער decide ט צו וועם ער גייט עס געבן. פרעגט די גמרא מאי שנא שתי אותיות דלא, וואס איז א חילוק ביי צוויי אותיות, זאג איך איך קען נישט ארויסלערנען די bottom פון די top, ווייל דילמא מתרמי, כ'האב מורא ס'וועט זיך מאכן שם בן ארבע אותיות, א נאמען פון פיר אותיות, והוה ליה פלגא דשמא, ס'גייט אויסקומען אז טאמער אפילו צוויי נעמען לערן איך אויך ארויס, האסטו אויסגעלאזט צוויי נעמען, ער האט געפעלט האלב פון די נאמען, און ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך פאר א סופר אויסצולאזן א האלבע נאמען. כדי צו avoid ן אז א סופר זאל נישט פארגעסן א האלבע נאמען פון פיר אותיות, זענען די סופרים זייער זייער careful, זיי זענען מקפיד אפילו ביי א לאנגע נאמען ס'זאל נישט פעלן קיין צוויי אותיות, די סופרים ווייסן ס'גייט קומען צו ערנסטע פראבלעמען, צוויי אותיות גייען זיי נישט פארגעסן, ממילא זאג איך קיינמאל נישט אז ווען ס'פעלט צוויי אותיות אז די סופר האט געמאכט א mistake, וואס דען? איי ס'דא א סתירה? יא, דער מענטש האט גע change ט זיין mind פון צו וועם ער איז שולדיג געלט, פון וועם ער האט געבארגט די געלט, סיי טאמער ס'איז א קורצע נאמען, סיי טאמער ס'איז א לאנגע נאמען זאג איך ס'איז צוויי אנדערע מענטשן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב די סופרים זענען אזוי careful, אות אחת נמי אפילו ביי איין אות זאל מען אויך נישט ארויסלערנען די bottom שורה פון די אויבערשטע שורה ווייל דילמא מתרמי, ס'קען אמאל זיין ס'זאל זיך טרעפן שם בן שתי אותיות א נאמען מיט צוויי אותיות והוה ליה פלגא דשמא, ס'גייט פעלן איין אות לאמיר זאגן ס'איז דן אדער גד און ס'פעלט איין אות איז אויך שייך ס'זאל פעלן א האלבע נאמען, אויב דו זאגסט אז די cut-off איז א האלבע נאמען וואס cause problems, אמאל איז דא א נאמען פון צוויי אותיות קענסטו אויך מאכן פראבלעמען fifty percent פון די נאמען. אלא זאגט די גמרא ווען ס'פעלט שתי אותיות היינו טעמא, פארוואס איך לערן נישט ארויס די bottom line פון די top line, ווייל דילמא מתרמי איך האב מורא ס'וועט זיך טרעפן א נאמען שם בן שלש אותיות, והוה ליה רובא דשמא ס'וועט זיין רוב פון די נאמען, ס'איז נישט מסתבר די סופר זאל פארגעסן רוב פון די נאמען, ממילא ס'זאל נישט פעלן אזויפיל, זענען די סופרים זייער careful ס'זאל נישט פעלן קיין צוויי אותיות אפילו ווען די נאמען איז בעצם פון פינף אותיות, גייט מען אויך זיין careful ס'זאל נישט פעלן קיין צוויי אותיות. פון דאס אנהייב האט מען געלערנט אז די סופר איז זייער careful ס'זאל נישט פעלן האלב פון די נאמען, מסקנא קומט אויס אז די פראבלעם איז באמת די רוב פון די נאמען, אבער האלב פון די נאמען מאכט זיך plenty מאל מ'זאל פארגעסן, ממילא אויב ס'פעלט איין אות גייט מען ארויסלערנען תחתון מן העליון, צוויי אותיות גיי איך זאגן אז ס'הייסט שוין א חזרה. נאר וועגן ארויסלערנען תחתון מהעליון, ס'געווען א שאלה אין בני ברק, ס'געווען א גניבה אין א טייערע געשעפט אין א זילבער געשעפט, די פאליס איז אנגעקומען צו מאכן א investigation, האבן זיי געזען אז די גנבים זענען אריין דורך די front window, און ס'איז געווען א גאנצע pool פון בלוט, ס'איז געווען אסאך בלוט, האבן זיי ארויסגעגעבן א memo צו אלע hospitals אז anybody וואס קומט אריין wounded מיט א injury, מיט א obviously א cut, זאל מען נעמען א blood sample צו קענען compare ן צו די בלוט פון די מעשה. איז איינער פון די דאקטוירים געווען א ערליכע ערליכע איד האט ער געפרעגט פון רב זילבערשטיין טאמער ער מעג אזוי טון, פארוואס מעג ער פארוואס זאל ער מעגן חובל זיין אין multiple multiple מענטשן ווייל כדי צו העלפן איין איד וואס איז בא'גנב'עט געווארן, ווער זאגט אז מען מעג פארלאנגען און חובל זיין, מען טאר זיך נישט סתם אזוי חובל זיין, פארוואס זאל מען עס מעגן טון? האט ער געברענגט א געוואלד א זייער אינטערעסאנטע א ברייטע מען זעט די ברייטקייט פון א גדול ווי מען compare ט הלכות, האט ער געזאגט מען זעט א similar הלכה אין אורח חיים אורח חיים סימן נ ד שטייט דארטן אז מען טאר נישט stop ן צווישן ישתבח און ברכת יוצר אור טאר מען נישט אויסרעדן. אבער טאמער איז דא א לוה וואס האלט נישט ביים צאלן זיין payments, קען די מלווה אפשטעלן די גאנצע מנין, אויסקלאפן בית מדרש, האלטן א דרשה יענעם איך שולדיג געלט, מאכן pressure ברבים, ער גייט רעדן, און די גאנצע עולם גייט נישט דאווענען ווייטער. יא אבער די ווארט איז ער מעג רעדן, ער גייט רעדן און די גאנצע עולם גייט דארפן ווארטן ביז יענער גייט זיך מסדר זיין ער גייט צאלן די געלט. איי שריי אויך וואס איז יענער שולדיג? ניין די שטאט דארף האבן ס'זאל זיין דין און משפט, זאל זיך אויפפירן ועשית הישר והטוב און זאל זיך אויפפירן אזוי ווי עס מ'דארף צו זיין, זאל זיך אויפפירן ביושר ובצדק און ממילא איז די אחריות פון יעדע איינער. זאגט ער די זעלבע זאך, מ'רעדט דא וועגן professional גנבים, די גאנצע שטאט האט א אחריות מקיים צו זיין וביערת הרע מקרבך, ס'איז everybody's problem, ממילא דארף מען שטעכן יעדע איינער, און ביז מ'וועט טרעפן די גנבים. Any קשיות? I'll send you the email. Anyway, זאגט די גמרא ווייטער. א similar שאלה וועגן הכל הולך אחר התחתון וילמד התחתון מהעליון. אמר רב פפא, פשיטא לי, דאס איז מיר פשוט, ספל מלמעלה, טאמער אויבן אין די שטר שטייט אז ראובן האט געגעבן צו באהאלטן ביי שמעון א ספל, א ספל איז א שיסל, וכפל מלמטה, אונטן שטייט אנשטאטס א ספל שטייט קפל, קפל איז א folded garment, א folded קלייד, געווענליך רעדט מען א זאך וואס מען קען fold ן, קפל מיינט fold ן, איז די הלכה הכל הולך אחר התחתון, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה מען קען גיין according צו די bottom line, און מען גייט איינמאנען according צו וואס שטייט דא אין די שטר ביי די צווייטע line. בעי רב פפא האט רב פפא געפרעגט א שאלה, טאמער ס'איז געשטאנען כפל מלמעלה וספל מלמטה, אויבן איז געשטאנען א foldable item, אונטן איז געשטאנען א שיסל, מאי וואס וועט דעמאלס זיין די הלכה? מי חיישינן לזבוב, דארף מען מורא האבן אז קען זיין עפעס א פליג האט זיך ארויפגעשטעלט אויף די נאסע ink אויף די פיס פון די קוף, און אזוי בשעת ער איז עס נאך געווען נאס האט ער זיך געגעבן א דריי ארום און ס'איז געווארן א ספל, ער האט עס פארשמירט און ס'איז געווארן א סמך, און יעצט זעט עס אויס אזוי ווי א ספל און מ'זאל זאגן ילמד תחתון מעליון או לא אדער נישט, קען מען זאגן אז דאס האט ער געמיינט און ממילא א פליג איז שולדיג. זאגט די הלכה, תיקו איך ווייס נישט ווי אזוי צו פסק'נען גייט מען בלייבן ביי די שאלה. So since מען ווייסט נישט ווי אזוי צו פסק'נען גייט אויסקומען א זייער אינטערסאנטע זאך. דער תובע קען גארנישט נעמען פון די נתבע, אפילו נישט די כלי וואס ער מאנט, נישט די קלייד, גארנישט, ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה, בית דין איז מסופק טאמער שטר איז א ראיה צו די תובע אדער ס'איז זיך סותר צו די תובע, יעצט האבן מיר נישט קיין אהנונג וואס איז די ריכטיגע זאך. די כלי וואס ער האט מודה געווען גייט ער אויך נישט באקומען ווייל ס'איז אזוי ווי טענה לו בחיתן והודה לו בזכר קדשו, ער האט זיך מודה געווען אין א גאנץ אנדערע זאך וואס ער האט אים קיינמאל נישט געבעטן ממילא גייט ער עס נישט דארפן באצאלן, גייט ער בלייבן קרח מכאן און קרח מכאן. אבער די חלק וואס האט זיך געטוישט פון ספל צו קפל דורך די זבוב איז נישט קיין חשש, ווייל זיי קענען נישט שרייבן קיין אותיות. פון קאפל צו ספל, פון א foldable item, צו נעמען פון א קוף און מאכן צו א סמך, דורך דעם וואס מ'נעמט אוועק די פיס פון די קוף, זעט אויס ווי ס'איז ממש אזוי ווי א סמך, ממילא that's something that could be common. מ'זעט א similar זאך אין מסכת סוטה דף כ'. שטייט שטייט דארטן אז רבי מאיר איז געווען א לבלר, ער איז געווען א סופר, א ארטיסט, און ער האט געלערנט תורה ביי רבי ישמעאל. האט דער רבי רבי ישמעאל אים געזאגט, be careful הוי זהיר במלאכתך, זיי careful מיט דיין ארבעט, ווייל עס קען זיין מכשולות. וואס איז קען זיין א פראבלעם? האט ער געזאגט, איינע פון די זאכן וואס מען דארף זיין careful, איז ווען דו שרייבסט א שם אחד, טאמער ס'גייט זיין נאס, און א פליג גייט קומען, גייט ער אויסמעקן די שפיץ פון די ד' פון אחד, השם י' קיי ו' קיי אחד, און רחמנא לצלן ס'וועט שטיין השם א' ח' ר', כביכול אז ס'דא א צווייטע שתי שתי רשויות, אדער השם אלקיכם אמת, און ס'גייט שטיין ער גייט אויסמעקן די א' און ס'וועט ווערן השם אלקיכם רחמנא לצלן חס ושלום מת. האט ר' מאיר געזאגט דארפסט נישט, איך זארג מיך נישט וועגן דעם ווייל איך לייג אריין קנקנתום אין מיין טינט, און איינמאל מ'לייגט אריין אזא preservative, ס'קען זיך שוין נישט אויסמעקן, ממילא איז נישטא דער פראבלעם. אבער מ'זעט אז ס'מעגליך די חשש אז א זבוב זאל קומען און אויסמעקן, but נישט אז זאל קענען שרייבן נייע אותיות, ס'זאל קענען גיין פון א סמך און מאכן א קוף, דאס קען נישט זיין. פון א קוף צו מאכן א סמך, געבן אזא smudge, ס'זאל אויסזען אזוי ווי א סמך, דאס קען יא זיין. און דארט מצד א ענליכע זאך איז אריינגעקומען א atheist צו איינער פון די פריערדיגע גדולים, געהאט א גאנצע וויכוח אז די וועלט איז באשאפן געווארן by mistake, ס'איז געשען במקרה, נישט אויסגערעכנטהייט, די atheist איז ארויסגעגאנגען פאר א מינוט, קומט אריין ליגט דארטן א beautiful painting אויפן טיש, פרעגט ער פון די רב ווער האט געמאכט די painting, זאגט ער א קאץ איז אריינגעקומען א קאץ האט עס געמאלן, איי זאגט ער וואס מאכסטו חוזק מיר, א קאץ, ווען גיסט אויס אביסל ink עס קומט אויס עפעס א modern art painting קענסטו זאגן א קאץ האט עס געטון, די פיס האט געסמוטשט דא געסמוטשט דארט, אזא painting קען נישט קומען by mistake, זאגט ער דו בהמה, די וועלט קען ווערן באשאפן by mistake, די painting קען נישט געשען by mistake, אבער אזוי זעהן מיר אויס, similar צו די גמרא דא, מקפל לספל קען געשען דורך מחיקות, דורך דעם וואס מען מעקט אויס די קוף, אבער פון ספל, פון א סמך זאל ווערן א קוף אז די פליג זאל דאס שרייבן, דאס איז נישטא קיין ספק, ס'איז נישט מעגליך ס'זאל געשען. דערציילט די גמרא, ההוא דהוה כתיב ביה שית מאה וזוזא, ס'איז געשטאנען אין א שטר אז ער האט געבארגט פון אים 600 און א זוז. Now די 600 איז נישט געשטאנען פון וועלכע denomination, וואסערע סארט coin ס'איז. שלחה רב שרביא קמיה דאביי, האט רב שרביא געשיקט די שאלה פאר אביי ער זאל אים זאגן, צי מיינט ער שית מאה איסתרא וזוזא, צי מיינט ער 600 סלעים plus איין זוז, now לאמיר געדענקען א סלע איז פיר זוז, so that means 2401, או דילמא אדער קען זיין שית מאה פרוטה וזוזא, 601 פרוטות which is way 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 less. Now טייל ראשונים צוטיילן עס אין דריי ספיקות. Number one קען זיין ס'מיינט 600 סלע plus א זוז, אדער קען זיין ס'מיינט 601 זוז, אדער קען זיין ס'מיינט 600 פרוטות plus א זוז. אמר ליה האט ער אים געזאגט, דל פרוטה, די שאלה פון פרוטות איז זיכער נישט קיין שאלה, דלא כתיב בשטרא ווייל ס'שטייט נישט אין די שטר קיין ווארט וועגן פרוטות, ס'שטייט נישט 601 פרוטות, ווייל ס'איז אזוי ווי איינער זאגט ווען ער בארגט הונדרעט דאלער שרייבט נישט אריין you borrowed 10,000 pennies, that's not how you write, טאמער מ'רעדט וועגן פרוטות, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך ווען מ'רעדט וועגן גרויסע numbers אז מ'זאל רעדן וועגן פרוטות, ווען מ'רעדט וועגן toll bills איז געווען עטליכע מעשות מענטשן זענען אריינגעקומען מיט wheelbarrows פול מיט pennies, און עס איבערדרייט דארט און זאגט דא האסטו דיין payment, דאס איז שוין געווען documented מעשות וואס געשען עטליכע מאל, אבער ביי א שטר שרייבט מען נישט אריין קיין 10,000 פרוטות, דאסוכי מסכן לי, מען round עס אויף און משווי ליה לזוזא, מען round עס אויף צו די next greatest dollar amount, ממילא וואלט מען געשריבן הונדרעטעס נישט קיין פרוטות. So מאי אמרת, וואס קען זיין די ספק? שית מאה איסתרא וזוזא, קען זיין ס'מיינט 600 סלעים מיט א זוז, און אדער מיינט עס 600 די צווייטע צד איז געווען 600 זוז סלעים מיט א זוז, אדער קען זיין ס'מיינט 601 זוז. אבער היות מען ווייסט נישט איז יד בעל השטר על התחתונה און בספק גייט ער נאר קענען ארויסנעמען 601 זוז, נישט 600 סלעים מיט א זוז. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.